2024年 Paper One MC 第16題，題目講到有個 Slinky Spring initially the particle uniformly distributed along， 即係 A 同 B 分別 show 佢喺唔同嘅 instant 底下，即係唔同嘅時間，而個 travelling wave 就係10 Hz propagated along， 由左至到右。Which statement below is correct? A. Particle A 係 always stationary。首先喺一個 longitudinal wave 入邊，如果佢係 propagate 即係 travel 啊，佢唔係 stationary wave 嚟嘛。佢唔係 stationary wave 嘅話，就冇一粒粒子係永遠 stationary 嘅，所以 A 係錯。B. Particle B and C vibrate with different amplitude 係錯嘅噃，因為佢係 travelling wave。travelling wave 嘅特性就係講緊啲 wave 嘅 amplitude 係 same 嘅。如果 stationary wave 就唔同，歐輝印象 stationary wave 嘅佢嘅 amplitude 嘅每一個位置個 A 都唔同嘅，記得嘛？咁但係 travelling wave 唔會噶嘛，經過嘅時候佢就會，當然今次個震動係左右震動，但係佢每一粒都會同一個 amplitude。C. The wavelength of the wave 16 cm， 咁我哋睇下啦，而家睇下物嘅位置 B 同埋 I， 咁我哋咧就數翻個格數，一格5 cm， 咁你要睇到啦，呢度50、15，淨係呢度都15 cm 啦，所以冇可能 wavelength 係16 cm 嘅喎，得唔得？所以 C 都錯嘅，冇問題嘅。D. The smallest time interval for obtaining， 其實答案係 D 嘅啦。嗱，記住，通常問呢啲問題咧，大部分嘅答案出卷嘅人啊，都係擺落 D 度，諗住陰你逐個揀，所以你唔係好理解都就揀 D 咯。好。The smallest time interval for obtaining these two figures 係0.05秒，即係咩意思啊？即係話其實我唔知道 A 同 B 係幾時影嘅，咁但係佢話最近嘅時間，咁最近嘅時間我哋可以睇 E 啊，由 E 去到 E， 即係簡單嚟講咩咧？即係話原本佢預告呢邊 position， 咁如果佢而家向後喐，向後震噶嘛，下一刻再翻轉頭就變咗呢個情況。即係幾多時間啊？半個 period 咯。嗱，有印象我教過你嘅，就係如果佢係 compression 嘅話，就跟住 wave 方向喐嘅依個粒，依個粒係喐緊嘛，應該知啊嘛。依個粒係平衡位置 maximum KE 嘅。咁如果係 rotation 嘅，當然呢一粒係向左喐啦。咁所以由呢個幅圖去呢幅圖，最短嘅時間就係佢由去到最左 amplitude 嘅位置，再翻去中間位。2/t， 咁一個 period 嘅係1/10，換句説話1/10 over 翻2，咁咪0.05秒咯，完。